Kusifundisa into yokokubana uyakwazi nokumkhonza uwedwa kwindawo okuyo, kuba ayinguye wonke umntu ozawuba ne-luxury yokuba ne-fellowship with brethren. Ebantwini ke abahlala kwiindawo abasondeleleneyo kuzo, iyinto elula leyo yokuba ke umntu uzawuhamba ayokhonza nabanye abantu ngoLwesihlanu, ahambe ayokhonza nabanye abantu ngoMgqibelo, ayokhonza nabanye abantu nangeCawe. Kukhona abantu abasebaba kude kwiindawo zokhonza or sezavalwa, akusekho mntu onamdla. Uyayibamba nalapha endlini wedwa, qonda uba yi-date, I take a bath and put on my clothes, ndibe mhle, ndinuke kamandi. Kuthiwa ke don't do too much, ungezi. Masixoke kwi-inauguration, awufiki sowuzimeykhaphile, sowuzenze neenwele, sowufaka amazipho, sowukwiiqhoks ne. Xa usiza kwi-inauguration uzawudreswa apha phambili.